Aprangsi KARDOM kadukawe Karbi2.0 YouTube channel long kilangara to ana fans tami lapen kidam tang ho Central Selection Board mate Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen tami PHE long pen woreng warsai paklang pon duik lasi halabangso aworeng warsai a video nalitum jong silang lelang pelote nalitum la video list long dam igon lapen nalitum thekdam long ikpo lasi pini bangke nili nalitum afan written examination APHUTHAK sil labangso a video long nang than pachini pon ikpo adim konat ma lapen command to adet ma lapen kon ana time ma lahai huya details nali tompan pini labangso video long klar dagalam nang than pachini pon ikpo lasinali tompan tuning riglo labangso YouTube channel nali tum subscribe rilang plate kaching hon kajin sob men subscribe ikon lapen videos tami nali tum ko an ma share un share iko Karbi Anglong ras tami palang iknang lapen pachini ikna tangke non labangso written examination APHUTHAK betul labang so details le cithan pononang lapen lang ponona lapen kidam tang hot Central Selection Board mate Karbi Anglong Autonomous Council di poin pen kapik lang pon woreng warsai do labang so aworeng warsai along penangan daga post vacancies bang pipon iglo las non labang ke written examination notice dak pipon iglo las so APHUTHAK sipini nali tumpan nili labang so video along nali tumpan klar dak mate details salam nang than pechini ponik po lapen kidam tang hot stame lower division assistance pandak 9 people no lapen one nose labang ke well dealer lapen putat one nose my assistant well dealer lapen putat ako ing si people tula mechanic lapen storekeeper the data entry operator lahai hui aworeng warsai bang dak paklang pon iglo public health engineering ulu kanchi PHE division mate West Karbi Anglong ahin pen lasi non bang labangso written examination notice APHUTHAK mate date la pen time la pen adim labangso details nali tum manang than pechini pon ikpo la pen nali tum labangso video kicheng pen kijut anlang pon inga la pen labangso advertisement stamini already upload pon ik elo nali tum dam igon la pen lang dam igon lasila son la aprangsi dak lang pon nang dak number 1 along bangke apor labang time labang ke 7 January 2024 morning shift mate apor bang 9 am to 12 noon lapen aposamen bang ke lower division assistance aposto lapen examination center labang ke government boys higher secondary school mate gov boys high SS school lapen lada candidate kadu kawe pen roll number lake 1 pen chenglok 285 abang phi tumsi labang so dim bangke tok nang po lasono la pendang number 2 lang puthot kipi pon thudo labang ke lata 7 January 2024 lo lapen evening shift labang ke lapen apor labang ke 1 pm pen 4 pm an lapen apusamen labang ke will dealer lapen adim labang king sibela government boys higher secondary school lapen kaduka we pen dak roll number bangke 1 pen 11 an lapen putha dak number 3 long nani tum thekpon long igji labang ke 14 January 2024 morning shift labang ke assistance well dealer apostlo lapen apor labang ke 9 am to 12 noon lapen adim labang ke government girls high school along lapen roll number labang ke 1 pen 10 an lo lapen putha da number 4 long lang pon thulo nang number 4 along labang ke adet labang ke ingsivet lo 14 January 2024 lapen evening shift mate arni kang sam sitok nang pol apen apusamen labang ke mechanic lapen adim labang ke government girls high school lapen roll number bang dak 1 pen 8 an lapen putha dak number 5 long duthula number 5 long labang ke 21 January 2024 lapen morning shift lapen apor labang ke 9 am to 12 noon apusamen labang ke storekeeper tumhano lapen adim labang ke government girls high school along lo roll number labang ke 1 pen 96 an roll number atumsi tok nang po lapen number 6 long do thulang labang ke adet bang ke insivela 21 January 2024 labang ke evening shift maturning sam 1 pm to 4 pm an la apor labang ke apusamen labang ke data entry operator lapen adim labang ke government girls high school along lo roll number labang ke 1 pen 33 an lo nasi nanglitum or nanglitum ka apply dun anatum stame nanitum la bangso exam ki tokji afan original admit card issue afan nanitum 18 December 2023 sidam nangpo lapen
Dake tokpon bangal ansot lo lapen nalitum labangso awering war sailong si jogdon polten nalitum prabjin pen admitting tum damji apansi dak tak kipu pon lo lapen na pora det bang nili nang than pachini pon iglo nalitum dak thek pon long thu ikpo puthot nili nalitum han than pachini pon ikpo nemo post labangke lower division assistance post aphan bangke adet labangke 7 January 2024 morning shift 9 a.m. to 12 noon lapen adim labangke government boys high school lapen roll number lake 1 pen chenglok 285 lo lapen the number 2 long aposamen bang well dealer lapen adet labangke civil 7 January 2024 lapen evening shift apor labangke 1 p.m. to 4 p.m. an lapen adim labangke government boys higher secondary school roll number 1 pen 11 an lapen assistance well dealer afan labangke 14 January 2024 adab apor mate morning shift lapen 9 apor bangke 9 am pen 12 noon lapen adim labangke government girls high school lapen roll number labangke 1 pen 10 an lapen puthot dak number 4 long dotlang mechanic post afan labangke 14 January 2024 lapen evening shift lo lapen apor labangke 1 p.m. pen 4 p.m. adim labangke government girls high school lapen roll number bangke 1 pen 8 an lo lapen number 5 long dotula storekeeper lapen alang litum kitok nang jiadet labangke 21 January 2024 morning shift apor 9 a.m. to 12 noon lapen adim labangke government girls high school lapen roll number bang 1 pen 96 an lapen number 6 along labangke laston lo data entry operator lapen adet labangke 21 January 2024 evening shift apor labangke 1 p.m. pen 4 p.m. an lapen adim labangke government girls high school labang so dim sinanitum dampen tokdam ignang po jalalo lasi labang so awring war sai puthak ta nilita upload matenali tumhanang than pachini apor la se puthot nilila written examination notice manali tumhan nang than pachini thu iglo lapenali tum stame share igor Karbi Anglong rat stame pelang iknang lapen pachini igna lasi pinila short information long bangke nili nang than ponji la ancholo la sipuna puthot nili ka prega video na 1 p2 ikpo la sonsona birta matela sonsona video na litum kilang long wer je fan adong hes tame belar jan thekloing hodak tame nani tum berpon igdernon lapen labangso YouTube channel labangke subscribe bangke nani tum tineni pin subscribe igo tangde dome thakmi kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ara do anfas tame nilin pen KARDOM to change your